Wel, dyn ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd te o Salm 63. Ni'n cael brec bach o y gyfres a ni'n cael brec dros yr haf. A heddi te edrych ar Salm 63. Wrth i chi ddod o hyd i Salm 63 yn eich Beiblau, interesting fact, oedd nain a taid yn ffermwyr ac yn yr haf o'n i'n gorfod cneifio o bryd i gilydd. Mae'n job amhleserus iawn i'r person sydd yn gorfod cneifio i gneifio dafad, fel oedd Alun yn sôn ynghynt. Ac eto, mae e'r lles y ddafad. Mae dafad yn gallu mynd mor dwym bod e'n gallu marw. A mae hwnna'n rhywbeth peryglus wrth gwrs, ac yn drwm. Ond diolch i'r arglwydd fod e'n ein cneifio ni'n dyfa. Felly, Salm 63, fi'n mynd i ddarllen ei gyd. O Dduw, ti yw fy niw ac feth geisiaf di. Y mae fy enaid yn sychedu amdanat, am cnawd yn dihoeni o ddeisiau, fel tir sych a diffaith heb ddŵr. Fel hyn y syllais arnat yn y cysegur, a gweld dy rym a thogoniant. Y mae dy ffyddlondeb yn well na bywyd, am hynny bydd fy ngwefusau yn dyfoliannu. Fel hyn y byddaf yn dyfendithio trwy fy oes, ac yn codi fy nwylo mewn gweddi yn denw. Caf fy nigoni, fel pe arfer a braster, am olianaf di a gwefusau llawen. Pan gofiaf di ar fy ngwely a myfyrio amdanat yng ngwyliadwraethau'r nos, fel y buost yn gymorth i mi, ac fel yr arhosaist yng nghysgod a denydd. Bydd fy enaid yn glynu wrth it, a bydd dy ddeheulaw yn fy nghynnal. Ond am y rhai sy'n ceisio difetha fy mywyd, byddant hwy'n suddo i ddyfnderau'r ddeiar, fe'i tynghedir i fin y cleddyf, a byddant yn ysglyfaeth i lwynogod. Ond bydd y brenin yn llawenhau yn niw, a bydd pawb sy'n tyngu iddo ef yn gorfoleddu, oherwydd ceir safnau'r rhai celwyddog. Amen. Wel, wrth i ni wynebu rhai wythnosau dros yr haf, a wrth i ddigwyddiadau yn yr eglwys leihau, ac wrth i ni ffindio bod ni'n mynd off ar wyliau ac yn y blaen, un temtasiwn naturiol i ni yw i feddwl, gret, cyfle nawr i fi allu ymbellhau, pellhau o ddiwrth bethau bydden ni fel arfer yn gwneud. A mae hynny ar un wedd yn gallu bod yn beth da, ond ar wedd arall yn gallu bod yn beth drwg. Yn enwedig os mae ymbellhau o ddiwrth yr arglwydd ydyn ni. Os ydyn ni yn ymbellhau o ddiwrth yr arglwydd yn ein cymdeithas ni gyda fe. Nawr, wrth gwrs, dyw hynny nid yn unig yn digwydd trwy fywyd yr eglwys, mae'n digwydd yn gyffredinol mewn sawl ffordd yn ein bywydau ni. Ond dwi am ein annog ni i ystyried a oes gyda ni syched am yr arglwydd y bore yma. Ac os nag oes syched gyda ni, ydyn ni yn dymuno cael syched am yr arglwydd. Felly, yn y salm yma, cefndir i chi, Dafydd sydd yn canu can. Can yw e. A mae'n canu can, mae e mewn anialwch. Falle yn eich teitl chi yn y Beibl bydd e'n dweud i Dafydd pan oedd yn anialwch Juda. A dyma yn gyffredinol un o ddau opsiwn o mwy na thebyg beth oedd yn digwydd ar y pryd, fod Dafydd yn yr anialwch yn Juda, einau oherwydd fod Saul, bod e'n dianc oddi o Saul, fod Saul yn ei erlyd neu fod e'n dianc oddi wrth Absalom ei fab. Os chi'n cofio, pan nath e ddim cosbi ei fab Absalom, a wedyn dyma Absalom yn dod ar ei ole a trial ei ladd e hefyd. A felly, i fi, sdim ots rili pa un o'r ddau, mae'r ddau yn debyg iawn. Oedd yn sefyllfa digon tebyg lle mae e mewn anialwch yn dianc oddi wrth rhywun arall. Ac yn sgil hynny, mae e ar ben ei hunan, mae'n ymwybodol bod e ar ben ei hunan, mae e'n yn mynd i fod yn frenin os mae Saul sydd ar ei ole, neu mae e yn frenin os mae Absalom sydd ar ei ole, ac felly nawr mae e'n ffindio ei hunan yng nghanol ninman yn mwy na thebyg yn gorfforol sychedig, ond yn fwy na hynny yn ysbrydol sychedig. Yn sychedu am gwmni'r arglwydd.
A mewn gwirionedd, beth bynnag y sefyllfa penodol, un peth wrth i ni ddechrau sy'n bwysig iawn yn bod ni'n gallu gweld yw sut mae treialon bywyd neu anialwch bywyd a cael eich hanfon i anialwch bywyd yn gallu'n helpu ni i sychedu am Dduw. I fod eisiau profi rhagor o Dduw. Os ydw i'n onest gyda chi, yn y mywyd i, yr adegau lle fi wedi pwyso fwyaf ar yr arglwydd yw pan mae absolutely rhaid i fi. Pan sdim opsiwn arall gyda fi. Pan mae pethau mor wael, pan mae pethau tu hwnt i'n gallu fi i'r fath raddau, yr unig opsiwn yw troi at yr arglwydd, pwyso ar yr arglwydd. Yn sydyn, sa'n gwybod chi wedi sylwi a wedi profi fe, ond pan mae pethau mor anodd, fi'n gweddio mwy, fi'n darllen mwy, fi'n ceisio cymdeithas yr eglwys yn fwy, fi'n dymuno bod gyda phobl yr arglwydd fwy. Mae'n ddiddorol. Mae'r arglwydd yn gallu defnyddio, nid ar ddamwain, y pethau yna i ddod â ni i syched, i fod eisiau treulio amser gyda'r arglwydd, a mae fod ei wedi dangos rhywbeth i ni o'r angen yna sydd gyda ni ohono fe. Mae'r angen gyda llaw yn bodoli beth bynnag, ond weithiau mae'r arglwydd yn amlygu'r angen yna i ni. O'n i'n darllen llyfr gan Spurgeon am y Salm yma. Ac oedd e'n dweud fod un o'r tadau cynnar, John Chrysostom, yn dweud am ei bobl bod nhw'n, yn y canrifoedd cyntaf yr eglwys, ond nhw'n canu'r salm yma yn gyhoeddus bob bore. Bob bore bydden nhw'n dod at ei gilydd i ganu'r salm yma. A dwi ddim yn credu o reidrwydd fod hynny'n golygu bob tro ei bod nhw'n profi'n emosiynol y syched yma sydd ganddyn nhw, ond maen nhw'n atgoffa eu hunan o'r syched sydd yn eu calonau nhw. Maen nhw'n atgoffa eu hunan, peinau maen nhw'n teimlo fe neu ddim, mae e'n wir. Mae yna syched yn ein neidio ni am yr arglwydd. I ni angen Duw. I ni angen ymwneud Duw. I ni angen cymdeithas gyda Duw yn ein bywydau ni. Bob un dydd. A felly, ni'n mynd i edrych ar 3 pheth bore yma. Yn gyntaf, beth yw y syched yma? Mae'n dweud bod e'n sychedu, ond am beth? Am yr arglwydd, y mae fy enaid yn sychedu amdanat. Rhai pethau pwysig iawn fan hyn. Dyw e ddim yn sychedu am fendithion sydd yn dod gan Dduw, mae'n sychedu am Dduw ei hunan. Mae'n y wahaniaeth. Dyw e ddim yn dod at Dduw yn meddwl, dwi eisiau popeth mae Duw yn fod yn rhoi i fi, mae eisiau adnabod a profi Duw ei hunan. Mae'n beth gwahanol. Mae eisiau adnabod ymwneud Duw gyda fe, peinau mae hynny'n bleserus neu ddim. I gymryd Salm 23 fel esiampl i ni, mae eisiau profi y cneifio, mae eisiau profi y wialen, a mae eisiau profi y gwair. Popeth. Mae eisiau profi y bwrdd sydd yn cael ei arlwyo ger ei fronau yn ogystal â'r gweddill, oherwydd mae eisiau profi Duw yn darparu ar ei gyfer e. Os i ni'n dod at yr arglwydd yn meddwl bod ni'n dod mwyn cael beth i ni'n meddwl i ni moyn cael, i ni'n camddeall pam i ni'n dod at yr arglwydd yn y lle cyntaf. I ni'n dod at y bugail oherwydd fod y bugail yn gwybod beth sydd ei angen arno ni. I ni'n plygu dan awdurdod y bugail a ni'n gweud, arglwydd, gwna i fi'r hyn sydd ei angen. Dwi angen i ti ddangos dy hun i fi, i fod yn fugail sydd yn bugeilio fi ac yn tynnu fi nôl o bethau peryglus, sydd yn rhoi bwyd da i fi, sydd popeth, chi'n deall y pwynt, sydd yn disgyblu, sydd yn arwain, sydd yn rhoi bwyd da i fi, y cyfan. Ond i gyd mwyn profi y bugail drosto ni. A dyna beth mae Dafydd yn sychedu amdano fan hyn, fod yr arglwydd yn cerdded gyda fe, yn ei arwain e, fod e'n profi cael perthynas real gyda'r arglwydd. Dyna beth mae e'n sychedu amdano. A nawr, sa'n gwybod peinau oedd Dafydd, oherwydd falle fod e yn yr anialwch, byddai rhai yn pregethu ac yn dweud, wel, oherwydd fod Absalom ddim wedi cael ei gosbi, fod Dafydd nawr wedi mynd i'r anialwch a'i fai yw e.
A dyna pam mae e'n sychedu am yr arglwydd, oherwydd fod e'n ymwybodol nawr, dwi wedi gwneud rhywbeth sydd yn anghywir, dwi ddim yn plesio'r arglwydd. Falle wir, i ni ddim yn gwybod o, imposition yw hwnna mewn gwirionedd. Falle fod e'n aros yn amyneddgar i ddod yn frenin yn amser Duw, a mae Saul sydd yn ei erlyd i ni ddim yn gwybod. Be sy'n bwysig yw y cymhelliad yna, y motivation yna, yr awydd yma sydd gan Dafydd, mae e'n dymuno bod gyda'r arglwydd. Dwi ddim eisiau mynd trwy fywyd ar ei ben ei hunan. Dwi ddim eisiau bod yn frenin ar ei fywyd ei hunan. Mae eisiau ildio i'r arglwydd. Mae eisiau clywed llais yr arglwydd. Mae eisiau gwybod, arglwydd, beth wyt ti am i fi wneud? Sut wyt ti am i fi fyw? Beth sydd yn dda yn dy olwg di? Yna'r gwahaniaeth rhwng bod yn ddafad a bod yn figel ar eich bywyd eich hunan. Tybed beth ydych chi bore yma? Ydych chi'n ddafad o dan awdurdod yr arglwydd? Ydych chi'n sylweddoli eich angen chi am yr arglwydd? Ydych chi'n sychedu? Nawr, mae Dafydd yn benodol yn gwneud yn glir iawn fod e'n adnabod yr arglwydd. Yn yr adnod cyntaf, mae'n dweud, o Dduw, ti yw fy niw, fydd geisiaf di. I ni, mae hwnna'n swnio'n yn ddigon cyffredinol, ond yn yr Hebraeg, y gair fydde Yahweh. Yahweh, ti yw fy arglwydd i. Felly mae'n galw mas ar y Duw penodol yma. Mae'n dweud, Yahweh, ti yw fy niw i, ti dwi'n ei geisio, nid unrhyw ddiw, nid rhyw ddiw random, dwi eisiau dy brofi di. A mae hwnna'n bwysig iawn wrth i ni ddod at y testun yma. Dyw e ddim yn sychedu am ddiw am y tro cyntaf. Mae'n sychedu am beth mae wedi blasu yn barod. Oherwydd mae'n gwybod fod Duw yn digoni. A mae eisiau profi fe eto. Mae'n gwybod at pwy mae'n troi. Mae wedi troi at Dduw o'r blaen. A mae wedi profi'r bodlonrwydd sydd yn niw. Mae wedi profi cael torri'r syched yna. Ond oherwydd mwy na thebyg ei bechod ei hun, mae wedi ffindio ei hun nawr mewn anialwch eto. A mae angen dod yn ôl. Mae angen dod yn ôl a mae eisiau profi y digoni yna eto wrth gael cymdeithas a clywed llais yr arglwydd. Dychmygwch nawr bod chi wedi cael eich rhoi mewn anialwch yn rhywle am wythnos. Bydde hwnna'n fwy na digon i fi. Os eisiau meddwl am fwy na wythnos. A chi'n cerdded yn yr anialwch neu chi'n cropian ar hyd yr anialwch mewn gwirionedd yn eich angen mewn chwilboeth. Chi heb brofi diod o gwbl a chi'n gweld potel o ddŵr o'ch blaenau chi. Beth byddech chi'n neud? Wel, fi'n siŵr byddech chi ddim yn ymateb trwy ddweud, na neis, mae yna botel o ddŵr at draf yna. Falle, ar rhyw bwynt, na i fynd draw yna, a na i gael sip fach falle. Na, wrth gwrs, byddech chi'n neud, byddech chi'n heidio, byddech chi'n rhedeg draw yna. Nerth eich penne byddech chi'n mynd draw yna. A byddech chi'n yfed y dŵr heb feddwl dim arall. Nawr pam? Achos bod chi'n gwybod bod y dŵr yna mynd i'ch cadw chi'n fyw. Am eich bod chi'n gwybod fod y dŵr yna'n union beth sydd ei angen yn falm i'ch corff chi. Dyna'r darlun. Dyw e ddim yn rhedeg ac yn gweld, enghraifft, os bydde fe'n gweld potel o ddŵr a potel o dywod, bydde fe ddim yn rhedeg ac yn heidio nerth ei ben at y potel o dywod, bydde fe. Ac yn yfed y tywod, gret, potel o dywod. Wel na, pam? Oherwydd dyw'r tywod ddim yn torri syched. Dyw e ddim yn digoni. Ond chi'n gweld, mae e'n gwybod, mae e'n adnabod Duw, a mae'n gwybod mae Duw yw'r ateb, i'w broblem. Mae Duw yw'r gwir falm, nid yw'r corff yn unig, ond i'r enaid. Os ych chi'n Gristion, ych chi'n gwybod fod yr arglwydd yn digoni, dyna pam ych chi'n dod yn ôl. Dyna pam bob bore, pan i fi'n deffro, mae mhen i'n dweud fi, fi'n barod am goffi. Nid oherwydd bod fi erioed wedi cael coffi o'r blaen, ond oherwydd bod fi unwaith wedi cael coffi, wrth y modd gyda coffi, a fi'n cael coffi bob bore. Chi'n gweld fi'n deffro yn y bore, ac un o'r pethau cyntaf fi'n meddwl, os i fi'n onest, yw, fi'n barod am goffi. Bydde rai pobl yn galw hwnna'n dependency falle, sa'n gwybod. Ond mae'n wir. Fi'n meddwl, fi'n barod am goffi bach. Bydde coffi'n lyflu nawr. Ond yn yr un ffordd mae'r arglwydd wrth ddod a'n digoni ni y tro cyntaf yn yr arglwydd Iesu, nawr wedi rhoi'r hankering yma, yr awydd yma, y desire yma am yr arglwydd i ni. Sy'n golygu i ni wedi profi'r un peth
sydd yn well na y pethau bland sydd gan y byd i'w gynnig. Felly pam ar y ddeiar las, byddwn ni'n troi at nhw. Dyna pam pan ni'n deffro yn y bore i ni'n dymuno o leia ein bod ni'n dweud o Dduw ti yw fy niwi dwi'n dy geisio di bore yma. Be sydd ei angen arno ni pan ni'n deffro yn y bore? Bob bore, rhagor o'r arglwydd. I'r arglwydd siarad â ni, i'r arglwydd ein bendithio ni, i'r arglwydd ymwneud â ni. I ni angen clywed ei lais ni angen adnabod gwaith ei ysbryd ynddo ni. I ni angen bod yn ei air A dyma'r pethau felly dylen ni fod yn chwennych mewn ffordd da, yn ei geisio clywed llais Duw. Pan ni'n deffro yn y bore, ydyn ni'n ysu arglwydd beth sydd gen ti ar ynghyfer i bore yma. Arglwydd, beth sydd gen ti? Mae'r arglwydd yn dweud bod e'n mynd i arlwyo yn bwrdd ni a daioni. Beth ni'n mynd i wneud am hynny? I ni'n ei geisio fe? I ni'n gofyn i'r arglwydd, beth sydd gen ti ar ynghyfer i bore yma? Dwi'n edrych ymlaen i weld sut mae'r arglwydd yn mynd i'n arwain ni. Fel unigolyn, fel eglwys. Mae'n wych i wybod, mae'n dyfodol ni'n sicr. Mae'n dyfodol ni'n mynd i fod yn llwyddiannus. Os ych chi yn yr arglwydd, mae'r ddafad yn mynd i oroesi a llwyddo. Chi beth hyfryd i'w gwybod hynny? A mae Dafydd yn amlwg yn darlunio hynny i ni. Mae e'n gallu gorfoleddu, mae'n llawenhau, mae'n gweddio, mae'n ceisio'r arglwydd, oherwydd fod e'n gwybod fod yr arglwydd yn gweithio ynddo fe. Mae'n edrych yn ôl a mae'n edrych ar sut mae'r arglwydd wedi gweithio yn y gorffennol, ond yn sgil pwy yw Duw a beth mae Duw wedi gwneud, mae'n edrych ymlaen. Chi'n gallu gweld hynna yn y Salm? Nid yn unig mae'n dweud mae fe enaid yn sychedu amdanat, ond mae'n dweud fel hyn y syllais arnat yn y cysygyr, neu yn y deml os liciwch chi, a gweld dy rym a dogoniant. Mae wedi gweld o'r blaen, mae wedi profi cael ei figoni o'r blaen. Mae'n mynd mlaen i ddweud, am hynny bydd fy ngwefusau'n dyfoliannu. Fel hyn y byddaf yn dyfendithio trwy fy oes, ac yn codi fy nwylo mewn gweddi yn denw. Caf fy nigoni. Nid dwi'n gobeithio byddai'n cael fy nigoni, ond fe fyddai'n cael fy nigoni. Allai fod yn sicr fod yr arglwydd droso fi, ac felly dwi'n mynd i fod yn fodlon yn yr arglwydd. Ond be dwi am i ni sylwi yw fod yr arglwydd ar adegau yn ein gosod ni mewn sefyllfaoedd mwyn enyn y syched yna yn ein calonau ni. Am yr arglwydd. I ni angen fod yr arglwydd yn tynnu ein iechyd ni, ein cyfoeth ni, ein statws ni, y pethau mae ni'n gallu pwyso mor rhwydd arnyn nhw. Beth bynnag yw nhw. Falle ein teuluoedd ni, pwy awyr? Y pethau yna sydd yn gallu bod fel crutch i ni. Mae'r arglwydd ar y degau yn mynd i ei tynnu nhw i ffwrdd. Pam? Mwyn amlygu ni, ein syched ni am yr arglwydd. Nes i yn ddiweddar, eitha diweddar, rhai cwbl o flynyddoedd yn ôl, nes i gwmpo'n warau pêl drod. A nes i dorri fy llaw a fy ngarddwrn. Falle o rai chi'n cofio, nes i fydyddio rhyw rai o'n chi yma gyda cast a rhyw fath o plastic bag dros dy fe, hwnna'n hwyl. Ond beth bynnag, pan ddigwyddodd hynny, oedd cast y fi am 6 wythnos. A pan dynes i'r cast off, y doctor, es i gytre, dechrau ail-wneud pethau, ac yn sydyn oedd yn ysgwydd ein brifo. O'n i'n mynd deall beth oedd yn bod. Falle bod fi'n stiff, achos bod fi wedi cadw'n llaw fel hyn trwy'r amser. Ond ar ôl rhyw 5 diwrnod, es i nôl at y doctor. A dyma fe'n yn chwilio, ac o'n i wedi torri'n rotator cuff. Yr un pryd y dores i'n llaw yng ngarddwrn. Ond chi'n gweld, achos fod yn llaw i fel hyn, am 6 wythnos, o'n i'n mynd sylwi dim ar y poen ac ar yr anaf oedd gen i yn yr ysgwydd. Ambell tro mae pethau eraill sydd yn digwydd yn gallu tynnu'r sylw i ffwrdd o'r niwed arall. A mae'r anaf yna wedi bod yn lot gwath na'r anafiadau eraill fi wedi cael. A beth mae'n dweud wrthyn ni am ein bywyd ni? Wel, mor aml yn ein bywyd ni, mae'r pethau ni'n llenwi'n bywyd gyda, byddwch yn ofalus beth chi'n llenwi'ch bywyd gyda, yn gallu tynnu sylw oddi wrth ein angen ni am yr arglwydd. Nawr, mae Dafydd yn gwneud rhai pethau fan hyn
i'w atgoffa fe o'r syched sydd gyda fe. Yn ddiddorol, mae'r syched corfforol yn yr anialwch yn ei bwyntio fe at ei syched am yr arglwydd. Ond mae hefyd yn gwneud pethau ei hunan. Mae'n ymarferol, mae'n cymhwyso hwnna. Adnod 1, mae'n ceisio'r arglwydd. Mae'n canu'r salm yma. Mae'n canu salm ac ydw arglwydd, dwi'n dygeisio di, dwi eisiau profi mwy ohono ti. Wedyn, mae'n atgoffa ei hunan o beth sydd wedi digwydd yn y gorffennol, fel mae'r arglwydd wedi gweithio o'r blaen. Edrych yn ôl i'r cysegr, i'r amser yna yn y deml, falle pan oedd rhywun yn agor yr ysgrythyr iddo fe, a'r ysbryd yn gweithio a profi grym a gogoniant Duw yn y cysegr. Dyna'r darlun mae'n rhoi i ni fyna. A wedyn, mae'n dweud, mae'n eistedd ar y gwely ac yn cofio Duw, adnod 6 ac adnod 7, myfyrio am Dduw yng ngwyliadwr eitha'r nos, fel y buodd e'n gymorth iddo fe, a fel yr arhosodd e yng nghysgod a denef Duw. Chi'n gweld y pwynt? Mae'n helpu ei hunan hefyd. Mae'n gosod ei hunan mewn lle i atgoffa ei hunan o'r syched yma sydd gyda fe, o'i angen ei am Dduw. Fel i ni yn gorfod ar adegau, sa'n gwybod ymwneud chi, fi'n cofio stori fach am Linda i chi, ar y diwedd oedd Linda'n stryglo'n fawr iawn i yfed, cael ei yfed dŵr, cadw'n hydrated. A felly beth nath y teulu, syniad da, prynu un o'r poteli na, fi siŵr bod chi wedi gweld erbyn 8 o gloch, chi fod wedi yfed hwn, 9 o gloch, chi wedi yfed llalla, a chi'n mynd trwy dydd. Weithiau, i ni angen cael ein atgoffa, reminders. I ni angen atgoffa'n hunain. I ni angen rhoi'n hunain mewn sefyllfa lle mae yna drefn i'n bywyd ni. Nawr gael annog ni, os gyda ni yn ymarferol, trefn i geisio'r arglwydd. Bod ni'n deffro yn y bore a bod ni wedi clusnodi amser i fyfyrio ar yr arglwydd. Pa mor aml i ni'n edrych yn ôl ac yn meddwl, mae'r arglwydd wedi ateb yn problem i, wedi bod yn bopeth sydd ei angen arno i bob tro yn y gorffennol. Fi'n cofio nôl i'r adeg yma, a'r adeg arall, a'r adeg hwn a'r llall. A bob tro mae'r arglwydd wedi bod yn ffyddlon. A dyna beth mae Dafydd yn gwneud. Mae'n syml iawn. Ond mae'n gwneud e. Mae'n gwneud e yn y bore ac yn y nos o be fi'n gallu gweld. Ond mae'n gwneud e trwy'r amser atgoffa ei hunan. Y temtasiwn yw i ni i beidio a myfyrio. Nid yn unig ar beth mae'r arglwydd wedi gwneud, ond pwy yw yr arglwydd? Beth yw cymeriad Duw? Beth mae'r Beibl yn dweud? Pwy mae Duw yn dweud yw e? A mae hwnna'n help mawr i ni. Pan mae'n dweud yn adnod 6, pan gofiaf di ar fy ngwely a myfyrio amdanat, dyw e ddim yn myfyrio ar waith Duw, mae'n myfyrio ar berson Duw. Hynny yw, pwy yw Duw go iawn? Mae'n edrych ar ei natur e. Mae Duw yn drigarog, mae Duw yn raslon, mae Duw yn ffyddlon. Mae Duw yn darparu, beth bynnag yw nhw. Nethon ni edrych arnyn nhw'n y nos ddim spel yn ôl. Pwy yw Duw? A mae hwnna'n gymaint o help i ni sydd yn anghofio, sydd yn colli golwg o pwy yw yr arglwydd ei hun. Ydych chi'n clusnodi amser? Os gyda chi drefn i treulio amser gyda'r arglwydd, gael annog chi falle dros yr haf, os nag o'r trefn, i feddwl am ffyrdd o allu atgoffa hunan o'r pethau yma, i allu myfyrio ar Dduw ac ar waith Duw yn y gorffennol. Rhowch amser i chi hunan, a trefn yn eich bywyd chi, bydd e'n helpu chi. Bydd e'n eich helpu chi allu cadw mewn cof a chroi chi mewn lle cywir i allu rhoi eich hunan mewn lle i gael syched am yr arglwydd ac i gofio'r syched sydd gyda chi. Fi'n cofio ffrind i fi unwaith yn dechrau mynd mas gyda rhywun, a dde cwmpo mewn cariad yn llwyr gyda hi. A sut ni'n gwybod hynny? Wel, oedd y sgwrs trwy'r amser yn newid. Be bynnag oedd y sgwrs amdano, oedd e'n newid, ac oedd ei gyd ynglyn â'r person yna. So, nawn ni weid mai Jane, achos nid Jane oedd enw hi, Jane oedd enw'r ferch, right? Os byddwch chi'n dechrau siarad, beth nawn ni heno, nawn ni weld ffilm, mae Jane yn offi comedies. Such and such yw hoff ffilm Jane. Gret na fe, iawn. Carry on, anyway. Fy'n i'r cinema falle. Pa ffilm, hwn yw un hoff un hi. Ni'n gael bwyd falle.
mae hi'n offi Italian. Oedd e wastad yn mynd tuag at sôn am y ffrind, achos bod e'n bisoted gyda hi. Oedd e'n bisoted gyda hi. A chi'n gwybod, fel na dylen ni fod am yr arglwydd. Fel na dylen ni fod am yr arglwydd. Fod ein meddyliau ni a'n calonau ni trwy'r amser yn cael ei harwain at, oherwydd ein bod ni yn yr arglwydd, trwy'r amser, yng Nghrist, yn aros yng Nghrist. Pan ni'n gwneud pethau, wedyn ni'n meddwl, be bydd yr arglwydd yn dymuno i fi wneud fan hyn? Be sy'n plesio'r arglwydd fan hyn? Mae'r arglwydd, fi'n gwybod bod yr arglwydd yn hoffi pan i fi'n gwneud hyn. A dyna sut ni'n gweddio ac yn dymuno bydd yr arglwydd yn gweithio yn ein calonau ni. Gweddiwch arglwydd gwna fi fel na, fel rhywun sydd yn bisoted gyda ti. Fod yr angerdd a'r awydd sydd gyda fi yn, beth bynnag yw ein Gymraeg, yn all-consuming. Fod na ddim byd arall yn cymryd lle yr arglwydd bron yn ein meddyliau ni. Bod ein cariad ni, ein cyfeirio ni at yr arglwydd. Dyna sut mae'r syched yma'n cael ei ddigoni mewn gwirionedd, wrth i ni ddod a gogoneddu Duw, wrth iddo fe weithio yn ein bywydau ni. I ni'n profi Duw, a mae Duw yn profi'r gogoniant. I ni'n amlygu ynddo fe. Mae modd i ni deithio trwy fywyd yn bod yn pasif iawn, yn pasif ofnadw. Bod ni ddim yn ceisio Duw, ddim yn sychedu Duw. Ga i ofyn y cwestiwn, pa mor aml mae'r arglwydd ar ein meddyliau ni? Nid eich meddyliau chi ein meddyliau ni, siarad gyda fi fy hun hefyd fan hyn. I ni'n gallu mynd trwy ddwrnod y waith falle, a di'r arglwydd ddim wedi dod mewn i'n meddyliau ni. Falle fi'n cofio rhywun yn dweud wrth unwaith bod wedi colli ei swydd ac oedd e'n methu deall pam. Oedd e'n methu deall pam. A tua blwyddyn wedyn, yr arglwydd amlygu iddo fe, rheswm pam oedd achos bod yr arglwydd ddim yn cael y gogoniant yn ei swyddau. Oedd wedi sylweddol, oedd e'n edrych yn ôl ac oedd e'n gweld oedd e ddim yn gweddio am nerth, oedd e ddim yn ceisio Duw i ogoneddu Duw yn y swydd, ac oedd yr arglwydd wedi dangos hynny iddo fe trwy dynnu'r swydd yna i ffwrdd. Chi beth rhyfeddol? Diolch i'r arglwydd bod e'n fodlon gwneud hynny, oherwydd fod e'n amlygu ein angen i ni. Wel, mae hwnna'n dod yn ei neis at yr ail gwestiwn. O le mae'r syched yn dod? Wel, mae'r syched yn dod o Dduw, oddi wrth yr arglwydd. Fe sydd yn rhoi syched i ni. Fe sydd yn tywallt y dŵr ysbrydol, y dŵr bywiol i ni'n y lle cyntaf, fel wedyn pan i ni'n sychedu, fe yw'r unig un sy'n gallu digoni eto. A be mae Dafydd yn gwneud fan hyn eto yw, mae'n mynd nôl at y ffynon, nag yw e? Mae'n mynd nôl at y ffynon. Mae'n mynd nôl at yr un, mae'n gwybod sydd yn digoni. I ni wedi profi'r arglwydd. Yr arglwydd Iesu yn dod ac yn llefaru ac yn anadlu bywyd mewn i'n eneidiau ni trwy ras. Mae wedi amlygu ei hunan i ni, mae wedi amlygu ei faddeiant i ni, ei gariad ei ni. Ond i ni'n gwybod, fel mae'n dweud yn Ioan 15, os nag i ni'n aros yng Nghrist, beth sy'n digwydd? Wel, i ni'n gwywo. Dyma mae'n dweud yn Ioan 15, mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Mae sawl sy'n aros yno fi a minnau ynddo yntau yn dwy'n llawer o ffrwyth. Adnod 5 a 6 yw e, sori. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu i ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth, ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir i'w taflu i'r tân a'i llosgu. Mae'n bwysig ein bod ni'n dod i ddealltwriaeth. Pan ni'n dod ac mae'r arglwydd nawr yn dod ac yn ein llenwi ni, ac yn ein achub ni. Os nag ni'n aros yng Nghrist, ni ddim yn mynd i aros yn llawn. Os nag ni'n gangen sydd yn rhan o'r goeden, y wynwydden, i ni ddim yn mynd i ddwy'n ffrwyth, i ni'n mynd i wywo. Beth yw Cristion heb Grist? Os i ni'n meddwl bod ni'n dod at Grist, gweddio rhyw weddi a wedi mynd off a neud beth i ni moyn. I ni'n camddeall yr efengil yn llwyr. I ni'n dod at Grist mwyn dod yn un â Christ, does na ddim rhannu wedyn, dyna ni a Christ.
I ni'n byw bywyd nawr mewn cymdeithas gyda yn un a Iesu Grist ac i ni'n tyfu ac yn cael ein digoni wrth i ni brofi bywyd gyda fe. Does na ddim gwahanu. A dyna sydd angen i ni weld. Dyna sydd angen i ni weld yn ein bywyd ni. Fod ni nawr i fyw bywyd yng Nghrist, yn aros yng Nghrist. Ein bod ni i ddod yn ôl, tro ar ôl tro, hyd yn oed os i ni ddim yn teimlo fe. Fi'n meddwl bod hi'n bwysig bod ni ddim yn gadael i emosiwn i ddod rhyngon ni ar arglwydd. Pwysig iawn. Sa'n gallu dweud yn onest o'ch blaenau chi, fi'n deffro bob bore a fi'n excited i agor y Beibl. Allai ddim dweud hynny. Allai ddim dweud hynny. Byddwn ni'n dweud celwydd wrthych chi. Ond beth allai ddweud wrthych chi yw bod fi yn gallu agor y Beibl a fi'n excited pan fi wedi gorffen. Achos bod fi wedi cwrdd ar arglwydd a mae wedi atgoffa fi o'n syched i amdano fe. Yn yr un ffordd, dwi ddim wastod yn excited i yfed dŵr. Weithiau fi'n gorfod fforso fe lawr. Ond fi angen e. Mae'n cadw fi fynd, mae'n cadw fi'n fyw, mae'n cadw fi'n iach. Yn yr un ffordd te, yr arglwydd sydd yn rhoi bywyd. Fe sydd yn cadw ni, yn fal mi'n enaid ac yn iach i fyw bywyd ei fwyn e. Ac felly mae'r salm yma'n dangos i ni, Dafydd yn cael ei gryfhau. Dafydd yn cael ei ddiwallu, ei syched yn cael ei ddiwallu. Mae'n cael ei ddarparu ar ei gyfer e. Ond nid mewn ffordd hawdd, ond wrth iddo fe geisio'r arglwydd. Wrth iddo fe ddod a moli'r arglwydd. A mae'n addunedi rhywbeth pwysig. Mae'n dweud byddai'n dyfendithio di, fel hyn y byddaf yn dyfendithio trwy fy oes. Dwi ddim yn dweud, wel na fe, fi'n mynd i foli ti nawr, a fi'n gobeithio wedyn byddai'n cael mynd nôl ar fy ngorsedd fel brenin, a byddai mas o'r anialwch a bydd popeth yn gret, a wedyn ei ddal ati dy foli di. Na. Sim ots os fi mewn anialwch, neu os i fi yn moethusrwydd fy mhalas, i fi mynd i foli'r arglwydd, i fi mynd i fendithio'r arglwydd, oherwydd fe sydd yn cynnal fy enaid i. A dyna dylai fod ein agwedd ni tuag at yr arglwydd. Ein bod ni'n fodlon rhoi ni'n mewn sefyllfa lle beth bynnag ein amgylchiadau ni, yr arglwydd yw'r ateb. Profi'r arglwydd yw'r ateb. Nid unrhyw beth arall, dim ond yr arglwydd sy'n torri'r syched yna. A felly, beth yw'n ymateb ni? Dyma'r peth ola bore yma ac yn fer iawn. Beth yw'n ymateb ni? Wel, os chi'n edrych ar y salm, yna ddau ymateb yn bennaf gan Dafydd. Yn gyntaf, mae'n moli. Mae dy ffyddlondeb yn well na bywyd, mae'n dweud. Am hynny bydd fy ngwefusau yn dyfoliannu. Mae'n frenin mewn anialwch ac eto mae'n moli'r arglwydd. Pam? Oherwydd mae'r arglwydd sydd yn arglwydd. Beth bynnag sydd yn digwydd, mae'r arglwydd wrth y lliw, mae'r arglwydd yn gwybod beth mae'n neud a mae'n gwneud pob peth daioni. Mae hwnna'n ddigon. Mae hwnna'n ddigon i ni. A felly mae'n deilwng bod ni'n moli yr arglwydd. Ond yn ail wedyn, yn sgil bron hynny ac yn sgil beth sydd wedi mynd o'r blaen, mae'n trystio, mae'n glynu. Adnod 8. Bydd fy enaid yn glynu wrthyt, a bydd dy ddeheulaw yn fy nghynnal. Mae'n glynu wrth yr arglwydd. Mae'n dweud, wel, yn sgil pwy wyt ti, a beth ti wedi gwneud yn y gorffennol, fi'n trysto arno ti. Oherwydd pwy yw Duw, fi'n gallu trysto yn yr arglwydd. Fi'n siŵr bod cyfnodau y mywyd Dafydd lle oedd e'n meddwl yn yr anialwch, sa'n gwybod le mae'r botel o ddŵr nesaf mynd i ddod. Le mae'r ffynnon nesaf mynd i ddod. Ond beth mae'n neud? Mae'n troi at yr un sydd ar ateb i bob peth. Ac yn ddiddorol fan hyn, mae'n rhoi hint i ni falle o'r ffaith fod y gelyn yn ei erbyn e. Mae'n trystio hefyd y bydd yr arglwydd yn delio gyda'i sefyllfa presennol e. Nid jyst yr overall sefyllfa, ond am y rhai sy'n ceisio difetha fy mywyd, byddant hwy'n suddo i ddyfnderau'r ddeiar. Fe tynghedir i fi'n y cleddyf, a byddant yn ysglyfaeth i lwynogod. Ond bydd y brenin yn llawenhau yn niw.
A bydd pawb sy'n tyngu iddo ef yn gorfoleddu oherwydd ceir safnau'r rhai celwyddog. Dyw fydd yn cael y gair ola mewn geiriau eraill. Dyw fydd yn delio gyda y gelyn. Mae'n gallu trystio yn yr arglwydd, oherwydd mae'n gwybod bod yr arglwydd yn gryfach na unrhyw elyn fydd e'n dod ar ei drawsau. Felly yn gyntaf, ydych chi wedi profi yr arglwydd? Ydych chi wedi profi'r arglwydd? Profwch a gwelwch mai da yw yr arglwydd. Mai digon yw yr arglwydd, mwy na digon. Ni wedi canu Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Ydych chi wedi profi hynny drostoch chi eich hunain? Ac ydych chi nawr yn aros? Mae'n ddiddorol, mae'n sôn fan hyn eto adnod 7 bod e'n aros yng nghysgod adenydd Duw. Wrth y modd gyda'r darlun yna. Beth yw'r peth gorau allwn ni wneud? Aros yng nghysgod adenydd Duw. Aros y daniadau ni, yn ei ofal e, yn ei gynhaliaeth e, yn ei gymdeithas ei fendith e, yn ei air e, bod ni'n trystio yn yr arglwydd a pwyso'n llwyr arno fe. A'r cyfan mwyn i ogoniant Crist gael ei amlygu. A mae hwnna'n bwysig, oherwydd beth yw pen draw y Salm? Wel, pen draw y Salm yw fod pobl yn canu nawr arglwydd dwi'n dygeisio di, dwi'n sychedu amdana ti. So mae Dafydd nawr yn tystio i pwy yw Duw o flaen y bobl mae'n byw o'i gwmpas ac hefyd i'r cenedlaethau sydd i ddod. Pobl fel chi a fi, heddi bore yma. Fi'n meddwl, mae'n amazing. Os ydych chi'n gwybod amdano chi? Mae'n anhygoel meddwl, mae'r arglwydd wedi defnyddio profiad Dafydd mwyn amlygu rhywbeth i eraill. Wrth i ni ganu can o fawl, mae'r arglwydd yn gallu defnyddio hwnna mwyn amlygu ei hunan i bobl eraill. Pwy bynnag oedd yn nabod Dafydd y brenin, ond nhw'n gwybod pwy oedd e'n sychedu amdano. Ond nhw'n gwybod pwy oedd e'n tystio, oedd yn bodloni ei enaid e, yr arglwydd. Yahweh. O beth yw ein can ni te? Beth yw ein can ni? I ni'n canu? Ydyn ni'n dweud? Ydyn ni'n tystio i beth mae'r arglwydd yn ei wneud yn ein bywyd ni? Ga'n annog ni i ganu can. Bob dydd, mor aml yn ni'n gallu. Nid yn unig o fawl i'r arglwydd, ond ger bron eraill, fel bod yr arglwydd yn cael ei ogynneddu hyd yn oed trwy ein tystiolaeth ni. Amen.